Ok, C24 ne'e sira bolu uluk país na'in 24 maka desde krize de 1950, depois de Nações Unidas ne'e forma, 1960, sira forma tiha buat ne'e ne'e, intensaun atu halo saida, intensaun atu rezolve liuhusi dalan dame, prosesu deskolonizasaun ba territóriu sira ne'ebé maka seidauk ukun an. I desde Segunda Guerra Mundial ne'e kan nasaun barak iha mundu ne'e kan ukun an tiha, iha Áfrika, Ázia, mas iha barak mós lae, inklui mós até 1960, ita kan seidauk. Tanba ne'e mak ita alista kedas ona altura ne'ebá, hanesan membru, ou país ida ne'ebé non-self-governing territory, ya, ne'ebé não administradu be, auto-administradu, territóriu não auto-administradu. Entaun, hatama tiha ne'ebá ne'e, di'ak ne'e mak ne'e. Nasaun sira-ne'e hotu-hotu bele naruk mós diskute. Diskute, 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 tinan-tinan, diskute, tinan-tinan. I ita mak ikus liu iha 99. To'o agora ne'e seidauk, ita uluk 18 ne'e. To'o agora 17, to'o agora ne'e seidauk ida mós rezolve. Tanba ne'e mak sira uza tiha ita-nia ne'e hanesan baze ida para atu hatete katak prosesu de deskolonizasaun Timor-Leste nian ne'e sira bolu success story, istória de susesu, ne'ebé tenke halo, i depois obriga poténsia administrante sira, ou koloniál, governu koloniál sira, para tenke barani konsulta povu ne'e. Mas sira barak ta'uk. Entaun sira barak ta'uk, tanba sira, oi, Timor ne'e hatudu loke ita-nia matan. Ne'ebé ita husu agora, para sira atu hakarak independénsia. Entaun hasees an kedas. Entaun sira agora halo saida. Komisaun C24 ne'e di'ak ne'e tanba saida, tanba mezmu ke país ne'e seidauk ukun an, mas obriga nia poténsia administrante sira atu dezenvolve. Uza nia rekursu dezenvolve i ba benefísiu povu ninian. Agora, problema independénsia ne'e, problema polítiku ne'ebé ikus tiha povu mak deside. Ita-nia pozisaun ne'e hanesan ne'e. La'ós tanba de'it nia tama iha dekolonizasaun, non-self-governing territory, be husik hela nia, abandonadu hela nia, depois saida, hamlaha, kiak, terus, susar, i buat ne'e bele akontese tan. Ne'e hanoin Nasoins Unidas ne'e. Ne'e husi mundu tomak. Rai sira-ne'e ne'e mak ADN, sira-ne'e ne'e mak sira akreditadu ne'e. Mas iha Nasoins Unidas, tanba iha diskusaun ne'e, tinan-tinan iha mós enkontru ne'ebé saida, territóriu foun sira-ne'e be reprezentante ne'ebé bá ko'alia nafatin, mas sira seidauk tama iha ida be ajenda be C24 ne'e. Barak tebes, inklui besik ita sira-ne'e mós barak loos. Mas ha'u labele temi, porque ne'e sensitivu politikamente i la'ós ha'u-nia kompeténsia atu ko'alia. Kuandu sira tama ona iha C24, as a non-self-governing territory, ne'e ita bele temi. Tanba rekoñese ona de'it husi Nasoins Unidas. Agora daudaun ne'e iha por volta de 17 países ne'ebé bolu ou territórius não administrados. Ne'ebé ita konsidera hanesan país ne'ebé mak seidauk iha nia governasaun rasik. Sira-ne'e ne'e, iha barak liu ida-ne'e. Maibé na'in 17 ne'e ne'e maka tuir prosesu Nasoins Unidas nian ne'e ne'e rekoñesidu. Rekoñesidu katak saida? Rekoñesidu katak debate tiha ona, aseita tiha ona iha Asembleia Jerál, i Asembleia Jerál mak fó fali mandatu ba Sekretáriu Jerál. Sekretáriu Jerál depois haruka komisaun be C24 ne'e diskute, buka dalan halo oinsá mak rezolve. Ita Timor uluk tama tiha ne'ebá, iha ajenda ne'e. Mas iha 99, liuhusi Sekretáriu Jerál Kofi Annan, sira konsege halo duni referendu iha ita-nia rai. Ne'ebé agora daudaun ne'e ida mai partisipa ne'e ne'e, agora kuaze sia de'it hanesan ne'e mak mai. Na'in sia, mas ne'e diskusaun ne'e ne'e abranje ba hotu 17 membrus be saida, non-self-governing territory ne'e. Ne'ebé, sira mezmu ke na'in sia de'it mak mai, na'in 10 de'it mak mai, maibé hotu-hotu ne'e nia be, nia pozisaun ne'e reprezenta ne'ebá. Ne'ebé nasaun, 40 nasoins ne'ebé mak mai ne'e, liu embaixadór sira ho sira ne'ebé nivel aas liu sira-nia kapitál ne'e, mai hodi diskute, debate, buka be dalan ne'e. Iha ne'ebá ne'e, ita-boot sira, tanba ita-boot sira la tama bá haree, mas kuandu diskute, ne'e ataka malu, la'ós halimar. Hanesan mós ita diskute iha ne'ebé. Mas só ke diskute de forma sivilizada, ne'e? Bazeia ba lei, bazeia ba aspirasaun, bazeia ba interese polítiku, nasaun mundu. I Timor-Leste komu iha laran, hatudu katak Timor-Leste hanesan parte ida integrante husi ne'e, i Timor-Leste iha vós ativa mós iha ne'ebá. Ita-nia pozisaun klaru, klaru tebetebes. Señór Ministru Negósius Estranjeirus, ohin horisehik, ohin iha ne'ebá, hato'o pozisaun Timor-Leste nian, i la'ós halimar. Hanesan ne'e, 17 non-self-governing territories, la'ós ha'u mak deside. Ne'e Nasoins Unidas mak deside. Tanba ne'e mak sira rejista formalmente iha ne'ebá ne'e. Tanba ne'e kritériu atu tama ba iha ne'ebá ne'e kritériu barak. Agora, se, por ezemplu, ó bá iha rai ki'ik ida, mak ema la hakilar, hakilar, halo demonstrasaun, tiru malu, tiru malu halai, tiru malu halai. I la iha be, saida, la rekoñese husi Nasoins Unidas, ne'e la tama ida. Ne'e ó bele tiru malu tomate mohon mós, la tama. Entaun, sira iha prosesu ida ne'ebé kleur, hanesan mós ita, istorikamente mai kedas uluk kolónia, i depois ita sorte tanba saida, ita-nia poténsia administrante ida, Portugal, apoia tebes ita. Segundu, Indonézia, mezmu ke ita funu naruk tebes, mate barak tebes, maibé ikus mai, sira mós rekoñese, i tanba ne'e maka fasilita be prosesu dekolonizasaun ne'e fasil tebetebes. Tanba ne'e mak Kofi Annan konsege lori Portugal, Indonézia hamutuk, hodi diskute be halo Akordu 5 de Maio. Akordu 5 de Maio ne'e mak hodi be halo ita referendu ne'e. Ne'e ka lae. Mas klaru ke antes disso mós iha vontade polítika husi Indonézia liuhusi Prezidente Habibie. Agora nasaun sira barak mai ne'e, sira-nia poténsia administrante ne'e, to'o agora lakohi husik sira ne'e, sira sei diskute malu hela de'it. Balu mai ataka malu buat sira-ne'e hotu, mas buat di'ak ida mak ne'e, tanba Nasoins Unidas halo tiha plataforma ida Komité 24 ne'e, nasaun sira diskute de'it, la'ós liuhusi funu. Hanesan antigu ne'e. Ne'ebé, ba ita, ita orgullu tanba sai hanesan uma-na'in. I ne'e primeira vez ke ita lori reuniaun Nasoins Unidas nian mai iha Timor. Sin, primeira vez, desde 1960 to'o agora. I, por ezemplu, rai barak halo semináriu barak, halo enkontru barak, maibé enkontru sira-ne'e organiza husi rai ne'e, mas ida be lori Nasoins Unidas mai halo enkontru ne'e, ne'e foin primeira vez. Ita-nia pozisaun baze maka ne'e, prosesu dekolonizasaun ne'e tenke konsulta povu. Povu ne'e mak tenke deside. La'ós fali poténsia administrante mak deside. Povu ida be kolonizadu ne'e mak tenke deside. Ne'e plataforma, ne'e pozisaun baze Timor-Leste nian.